Suami penyanyi dangdut Lesti Kejora, Rizky Billar menyebabkan sang putra BBL menangis hingga memicu teguran. Baru menjadi seorang ayah, ada-ada saja tingkah Rizky Billar yang tak jarang menyebabkan putranya, Leslar Al-Fatih Billar, sampai berlinang air mata. Memang di usianya yang kini sudah menginjak 8 bulan, BBL terlihat semakin lucu dan menggemaskan. Apalagi kini bayi yang lahir pada tanggal 26 Desember 2021 lalu itu terlihat sudah memberikan respon dan tampak mengerti dengan kondisi di sekitarnya. Hal ini terbukti saat Rizky Billar kembali berulah jahil lantaran reaksi lucu yang ditunjukkan BBL kala melihat ekspresi wajahnya. Rizky Billar menunjukkan kelucuan tingkah BBL yang tiba-tiba saja ikut menangis kala ia berpura-pura menunjukkan ekspresi wajah sedih. Tampak dalam video berdurasi beberapa menit tersebut, Rizky Billar sedang bertugas mengasuh BBL tanpa ditemani oleh Lesti. Ini anak yang paling mengerti bapaknya, jadi dia bisa ikut merasakan apa yang dirasakan bapaknya. Contohnya, lihat kalau gue nangis, ucap Billar. Sedang asik digendongan sang ayah, BBL yang terkejut melihat ekspresi tangisan pura-pura Billar itu pun seketika ikut menangis. Panik lantaran tangisan keras BBL, Rizky Billar lantas bergegas menenangkan putranya itu. Oh iya nak kamu kenapa nangis sih? Kalau papa sedih, gak papa bercanda, papa bercanda ya, maaf nak, ya papa bercanda, tuturnya. Namun ulahnya tersebut justru kembali diulang saat BBL sudah mulai tenang dan berhenti menangis. Kelakuan jahil Rizky Billar ini pun memicu reaksi sejumlah selebritis, tak terkecuali Inul Daratista dan Irfan Hakim. Inul, papane pingin tak komplek iki oma kangen. Selfie Kitty, jahil banget ya. Irfan Hakim, kok lucu. Juragan 99, hahaha bisa gitu ya. Jadi gemes banget sama papanya. Tia Arista, duh gemes banget sih. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment. Bagi yang sudah lakukan, kami ucapkan terima kasih.